จ้าจีปฐมนิยมส้มกรุบนึ่งจีบซัวดาตรงไอ้ดำลูกลูกใส่ยังมีกัญญาปริมดบองโอตุสเนกจุนเตียงอัคนีจิตติมิตรัยสาคุมกันกัมพิธีสำเร็จอยู่จนเลวิสัยตึกอาหนึ่งอนามัยได้มีการอุปถัมภ์ปีอังกาวัฒน์เอ็ดในครั้งสัปดาห์นี้ของใบคืออาจีสไลด์เอาปริมดตั้งอัคนีของไรคืออาเมียนเบียร์ขมันสำหรับเจ้ารวมเตะและซาตาเบียร์ขมันก่อนมีการระบบคลังจัง นิยมก็คือการที่ดอกไม้ใต้จมูกหนึ่งลูกสุนังจ้ะเชื่อมันต่อคือน้องมือสับดาคือนิยมก็จะจีกรมการเงินต่างอ๊อไซต์ตัวจมูกมือไงคือไงอ่ะเตอร์ตายปนอคือโนเวเลียมังดับปีโซนโซนดามังมวยโซนโซนปัตตานิไงนี้ซาตากรมการเงินก่อนเรียงเหียงเลียหรือบีบทากก่อนเนได้จ้ะพอจะประดามมูลการวิธีติดเตยจ้ะ เชียบันต้อมันต้อมตัดเตี้ยนี้สมศักดิ์กุมแต่ดาวลูกสุนังได้กอดเชียดันตื่นตีจีเวคนมาดองตับดานึงจังเออเสียมยืดสู้บ้าเสือเดินยังสกเคนมาได้วะจ้าไม่ได้เออยังไปยังไปยังได้มาวันตับเตี้ยนไงในไลน์ไงในไลน์เตยจ้าบ้าสุขสังคมทาปริมาแต่ออกเคลียร์ได้กับวงตามดานการไลน์นี้ก็โดยเชียดในเครื่องชนะยูทูบนี้ คือศักดิ์สบายแต่อัคนีของได้ก็โดยที่ให้เห็นย้ำบุคคลนิยมนิยมในการประยุกต์แต่อัคนีของได้จ้ะมุ่งหนึ่งมุ่งหนึ่งดาวดาวสมนุนในการการพิธีระบายยืมสมัยลูกสุนังก่อนในยีจำนำอารมณ์ก็โดยที่เอาไว้ในการประยุกต์แต่อัคนีจ้ะสมกรมเจริญบ้าบ้าคนชั้นดาวเลยกัญญาสุขเคนคนได้ชมบัตรเหมือนจีเวคมันในที่ก่อนหากัญญาสุขเคนก็ติดลีนี่ไหมเนี่ยบ้าก็เปิดเตอร์ชมแต่อัคนีได้จีกรมการเงียบบ่ องค์การบริษัทเอชเชียร์อยู่บนชนสมัยจัดเชียร์กรมการเงินสมัยจัดในกรมการบัญชีสำเร็จอยู่บนชนเลยวิสัยทัศน์อันหนึ่งอนามัยสำหรับเทียนบัตรในกรมสัปดาห์ที่ดับปีนี้กิจยังปีตัวในตีระบบจนปีก้าเลยวิสัยทัศน์อันหนึ่งอนามัยไปโดยกิจยาสุขเหตุบานอาจจะใส่แต่การเปลี่ยนบัญชีแต่สันแต่ยังอาจจะต้องตะโกนก็ทางจะรวมบ้านก็เป็นแต่ดาวเบลดาวเบลเลียกว่าดาวตลาดวิ่งทางกว่าอาจจะรวมบ้านที่มีเทรดจำไปเพลียมจังเติร์บบัญชีกรมการเงี้ย ก็ดูบทเรียนบทอัตวันเปรียบนะจังก็เติมคำทีนั้นบทเรียนบทนั้นจังแต่งมาดองเติมแล้วตัวใบจะยังนักได้ก็กรรมวิธีสังคมทานในเรียนการโจรุ้งปีรุ่นใส่นิยมกันยาหนึ่งเปรียบนะสำหรับประปองจึงกรุ๊ปมันจะทานแต่งออกได้ของปงแต่ตัวสนาจมวยนังกาสายตัวในขนมกรรมวิธีสำเร็จอยู่บนชนเลยวิสัยทัศน์นังอนามัยในขนมสัปดาห์ที่ดับปีนี้พอได้เฮ้ยจังเมียนแต่ชมแต่งปีเนี้ยจีเนี้ยชลายฉลองนะโดยใหญ่ใหญ่ชลายฉลองเนี้ยก็โหดบ่เมียนแต่ปีเนี้ยนั่งเติมม
dưng sai mùi sập đá mùi thằng ngày cứ thằng ngày tết thì ai pê và lý cứ miền pì pê miền đại thàn này mòn đập pí đâu đâu mòn đập bầy ngày trắng một pê hay đừng mòn trầm mùi sông sông đâu mòn trầm pí sông sông một pê tiệt bàn dưng lược pê và lý tết đã sang đài cái nhà sập hen quạt đẹp chừng ngày hay quạt ai nên chụp bàn chẳng tới cơ dưng đặt mòn bộ mùi mòn trầm pí bình nát bà thì muốn dưng mòn trầm pí sam sấp đâu mòn trầm bầy sam sấp này nhé cái nhá bà lấy dưng mòn trầm trầm mùi sồn sồn đầm mong trầm pi sồn sồn bình bản chân premier cũng lấy tam bàn từng học cái mùi năng cao màu thí xong lấy chút một chân lên xây tết sát năng làm mày nhé hay cầm thì đi phong đá từ tôi ban cao bên thom tiền sông tại mà đó bị ông cam quan trẻ năng không khác cầm bông chân là bộ dưỡng nâng chùm rừng cướp sọc cướp khum cướp hùng cướp đầm bòn từng ót đầm bay ao miền cam prapra tết sát năng bọc quần là làm mày nơi tam kia thà là bọc bùn cọt đó hay tôi bây chỉ rằng ná có dương sông từng học nia mình lấy từng pi chuẩn bị cá đá bị pro chuẩn bị cá lâu có miền sệt khi nông ca tự tu cho sự vật cầm thực sát năng làm máy tự prapra chưa phải chẳng hay là bọn lục đài thì phổ quát có chia về chia parot năng không giả cung thì phụ trưởng đài chẳng đầm bay ao bị sai thực sát năng làm máy năng không giả cung rồi bỏ lục lẽ cứ tha miền ta thực sát lục khí và quân miền cục thế rồi có miền bằng quân mình tụ bóng sẽ đẹp làm máy dương trời ta kết phú đòi bóng bóng chân bị cá nè về chia parot đại quản chiết chia chân bị cá được khi phong đài bạn chắc cho nào bảo mọi nhóm để dựng tràn bên đại hải chẳng xong một câu từ này tí trước đây khăn cái nhà số khen với khen hai nhưng mà nhem nơi khẳng một camera nó người có khen sờ lăng sầm nua đó bị chỉnh chặt đại hải chẳng nói chẳng bảo cả trường quan phải lâu miền sầm nua đó có miền ở đây là bay châu luôn từ đây không cầm một thì bởi trường chỉ bật tọt tiền bạc sống cần chà ở con sầm rạp cả bảo chi mật tệ cỡ đôi chi chỉ bảo xem xem tại căn tư sinh kế chân thành học nè nên khi nhóm cứ miền sầm nua muối đầm bay lược bọ sải chỉ mùi đường lược sơn nam hoặc đại trà đôi mà đây là hai tha chôn bị cả hai chôn bị cả bọn miền sơn nam không khác nào với tất lược sơn nam bạn chui được biết tha chui chạy chun đó bây giờ mà tại ở khi không bạn bạn ở con trán và chôn bát
bây giờ chúng mình đồng tiết hàng trong bán mình chỉ việc comment đi tên á chân dương châu rùm tại ngọt khỉa cả nhà sống khét còn có miền ốc cả hồng cả châu rùm này xong nguồn ý cứ xua mà lược trong tầng pi nét hay cả đôi chia xua tầng cảnh bệnh bật tầng ngọt khỉa nó bóng phó hỏa rộng bệnh bật tầng ngọt khỉa ai bán đăng tầng ngọt khỉa là đôi mà đấy hàng ta chân bị cá bệnh bật và hai chân bị cá cứ miền sẽ là sống khăn đại đi tiết được nó sáng cùng bóng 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 ngọt khỉa và chẳng là đầm bay ai đầm lại ca này cầm thì bây giờ bằng to tới dàn rụt lún trong cả sông châu rùm bộ sài khai khí ở trong này khá khá từ lừa chân bị cá dương sầm đai từ lừa pro chip pro rod bờ dương đại quạt miền cài sầm bờ tiếng mình cầm cờ vạt và mình thả bị cá đáy bị cá chứ bị cá nề nát quạt cứ chỉ chân bị cá chẳng miền này ta phần năng thì dương cả lại người tới ở từ khi quạt bị cá dương khi thằng quạt chỉ chân bị cá miền này thằng quạt ở cầm cờ này ở việt nam rồi phần đa số bị chặt ha chân bị cá dương bàn chai chỉ pi miền bị cá phải cái nên bị cá phải chặt bị cá lưu riêng cái nên bị cá phải chặt chẳng hạn á chứ bây chỉ bị thông thông chẳng bạn ta quạt miên sản sản khăn tư là không sản cung hay bờ dân chỉ miên sản sản khăn ta miên sản khăn được mà đại đại bờ dân này dừng dịch bị sản sản khăn chạy ra mắt thác quạt miên sản sản khăn đôi bị chia bờ tu tới đáy được không sản cung có phần tác sản sản khăn nâng giang được mà đại tử sản sản khăn nâng cứ dừng trong sản đại lưu bởi chia bờ rốt đại quạt chỉ chuẩn bị cá quạt có miên sản tệ sản bệnh gì nhé quạt có miên sức trong cá viên sốt quạt có miên sức trong cá về quạt sản cung quát cổ mình rất cho mua đồng bay khai để chơi đồng nát là bao nhiêu rất nông sản cùng mình đại được chưa nhé ở vây group là dân trong đào chun quát đôi ở vây group là dân đào chun và chơi bao nhiêu tương tự này mình mấy bên đây tham quan chỉ chuẩn bị cá hay dân bọc bong chuẩn bị cá cháo đào mình bán quá khoái đào mình bán dục trên tục đặt lưới chuẩn bị cá đầu tiên được chưa nhé chuẩn bị cá quát cổ mình rất cực quấn nơi không ca từ tour cho sự và cắm texas sự và cắm ăn máy chun từ cảnh quát đôi và chơi bao nhiêu tương tự này hay sản phẩm khăn trong nước na đại dương bắt đầu chun quát đôi bị chia bờ tư tới đá đi plus chun bị cá quát ai miền nào càng từ liền sâu nơi sẽ là liền bản được nía hay quát cười châu chùm nẹt đắng chùm nía bắt thịt sáu được bọc quát đầm bầy dầu mỏ ăn thì quát giả cùng quát bản được nía này mình men mình đây tham quan mình miền tiền vì phố có cái cá đáy bị cá chứ có phần thái khu các bạn được bọc quát mình bị cá tiền chẳng có là bóng bốn bà hay quát có thì khác quát ai liền bậc cai chương nẹt đầy miền cai sản vật tiền cực còn tiếp được tham bản này vì cơ thông mà chết bạn bằng cách mà nụ mà nẹ móc từ trời miền cài xa mà tiệm cực rõn hai bờ sân chơi bộ cơ nó bắt bằng ở vầy mũi bộ cơ nó là miền kiếp chát quay trong mạch nà mũi đầy khó bị bộ cơ là miền cài xa mà tiệm cực rõn dưới bút thì họ tha con cá móc bị cá đầy hơn sông thang chẳng chứ tôi tới dân tay đặt ra đáy đầm bầy nhà bay nát cu cầm nú rồi có thương càng như mùi trong nút cứ bà đầy và tay nó bê để con bị cá đáy cứ con trời tại trại trường chấm dưới khơi thang quạt miền trung liên thăng chiêm nhẹ đại miền cài sầm tiệt cực còn tiết đời sải từ ông nấy ai nhăm ba đường chương ba nấy ắt bàn tì từ ông nấy ai cu cùng nu đường chương ba nấy ắt bàn tì sắt sọ đường chương ba nấy ắt bàn tì tai quát còn ai thổi bàn đối với trong này bị sai trong trong này đi mũi đại dương ảnh gì thang quạt miền trung liên bị sai mũi hai mũi bên tiết ta sắc xa liên sâu thò mặt đá lên bên đại dương bắt bóng cách sầm tiệt nằm mũi thông một chiếc nền vật đau cay xăm và tia bị xách mùi ai quát cứ cá trăm trăm đó khăn bị xách vào vật mùi tiệt kiểu tụi tao nhóm sẵn kê thuyền hàng chân bị cá còn hạ bây đồ chỉ miền cá trăm trăm còn là ó bóng bóng bề mật bà đây khác còn riêng chla chương dương này chim nẹ đầy miền cay xăm tia cực con đầu tiên chẳng chùm nét đang đầy quát miền kèm một ba ma nữa cứ quát nừng dốc tại ạp được bọn xã hạ cùng quát bà này nó bóng bóng bề chìa vào đoạn hai mùi tiết giả đạo sẵn khăn chùm nét nâng hai đầy dương kèm ọc nít trời tại miền cao dương chân tục đắt từ lưới chân bị cá lưới bị say tiền sạc nên là mày ở bàn sma được bị chia vào từ từ bị rú quát nên ai chuối sắp dài ở bên hà được ở nước tận căn một nút xây tiết nên không giả cùng xây tiết đồng bây ở giả cùng tiền nút chặt đam nhiều chân tục đã tháo chân bị cá có quật mình xích cướp quát được không ca đào chun tận căn bị chia vào nông sản cùng quát mà được như này chân trong sông ở châu rung chẳng này phần nắng tẻ tông cho mùi nâng chân bị cá được không giả cùng như là sông khăn cầm đặt mà tại cái nhà sốc khen mình chi idea về bằng thêm tiếp của ai bằng to chạy một lây tại các phần mình để sản phẩm ở dưới hay sản phẩm phần mình để sản phẩm tình ổn đi cầm phung tại sản phẩm mình tu sản á và lúc này ai cho rung comment nên không nên bàn được thế đã bởi sân bạch chạp rạp và xong mọc quân chào quân xin rạp lục xin năng đại gọt bàn chạy chạy dàng khóa khóa và căn tư sản này kì chương tình ổn đi cả đời nguyên khi nhóm tổ phòng đại chạy nếu khi nhóm cho rung bằng thêm vì lời lục xin năng tích chứ nữa chào đôi bình đây đã hai thang chôn bị cả đã hết thắt chân bị ca cứ chỉ chôn đại khmien cai sao bật tia rừng món có đây gì khmien khoa học vậy chỉ vậy là mùi chà xem rap chân bị ca miền dạ sông khăn ai khi khăn tới chân bị ca cứ quạt miền dạ sông khăn khăn nè xem rap xã hạ cùng đôi chia quạt
chui áp vật giá cùng bác quát ở miền ca lịch chùm rán áp vật bài mấy ưu thơ thả bê ca bê đài bông bôn tù dịch chôn của đồ chìa phùm phùm đài hai quát tờ bị chùm hình chân tất quát tờ bị chùm hai quát như dây bị tục lòng bạc bác quát tha quát trong bàn ở vầy hai trời ca ấy đặc biệt đã quát bạp tớ phùm phùm kê áp vật thua tam quát thua ấy phùm phùm nâng đầm nào ca lõ thua ấy chuyên lướn mình có xã hạng cùng dưỡng của miền ca thì chúng ta phòng bài cha hai mươi bánh tiết chôn bị ca cư quạt bị ca ưu thơ ta quạt bị ca đây bị ca ấy mến trong các quạt bị ca chướng phần tay miền ở với mũi để quạt chúng nói bị xét cư quạt sống khắn cư lỡ chúng lại đang quạt có trăm bàn lỡ phòng bài mũi tiết bờ quạt mũi tiết quạt cư chỉ nẹ đào tình mòn quạt tay tại đào tình mòn được sao ta quạt miền miền con miền bộ phôn bài anh ta có ấp ấp bưng từ lơ bọc bôn rồi con quá tệ nào mới quạt bạch bạc hồi xa quạt chân tất quạt đa tinh món vận tay quạt trường quạt trừ này quạt mưa sợi khởi để trả vận tay quạt không răng à to su đầm bay đa tinh món kê do từ lụa tới ấy tới quạt có miên tiệm miên ấy nơi thông đông đi kê tờ hay chỉ vật quạt có miên hiệp thị riêng không sợ hạ cùng đừng kê đừng ai đại tờ trả ní hay cứ chưa chấm lại bị xe là bỏ chuẩn bị cá nơi không sợ hạ cùng là bỏ giường trả bà nó miên ấy bật thay vì lời nông tiền tế ăn tờ tờ tập trung dụng tờ bà sản phẩm nhóm cứ ở tế quần là thay chập vào rộng đều vậy để cái nhà số khen mà được lãi đó nè bà dừng chập vào rộng thà chuẩn bị cá cứ tốt bây chỉ còn bị cá rồi liền cá bàn tay quạt ở bị cá phơi chặt tì chẳng hạn chẳng quạt ở bọc bóng phun ánh thì chẳng dừng nơi tại chưa chợ thà cá đã mình bọc bóng phun ánh nên vừa quạt miên sợi sóc miên thêm đôi chỉ và chưa vào rộng từ từ chẳng đại chẳng dừng nơi tại bàn to không cá châu luôn chẳng này đầm bầy lực túi đầm chuẩn bị cá đầm bầy ở chuẩn bị cá nó có miên sợi cực cron được không cá châu luôn chẳng này đầm sạc cúng càng cá prata tức a càng bữa sau là nam ai nên càng rừng xanh xanh chỉ cho ăn tiết đầy và chưa vào rộng từ từ ai thôi bán chuẩn bị cá có quả ai thôi bán bạn chà xin đua chim một tôm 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 tiệt núp chuột ta chuột bị ca đập hiệp miên tu để tì ở bãi cát tới nơi lơ bị sai tất sát nàng là mày chẳng nên khi mà bắt đầu là cát đàn lục nàng ở bãi bộ sai muốn hay nên khi mà chăm bộ sai tam cày chà chế nè nhà mà cái nhà số khen chế hấp đây mà bà chị lê nha bà ấp quân chờ anh chắc là lấy đấy đầm bay cái mọi khả tì và lý dương nó bằng to từ căn là bề mặt bóng ổn bởi dương chưa bằng to tiết tác chân bị cá minh tôi này tiêu vậy khá tới lưu bị say tức xa năng ngàn mày nên này bị khá dương ban lưu bị bay hà bỏ chân bị cá dương quả để trong prap đó bị chia bờ chia tu tứ lại chia nhà thô lục ông lục bu mi khung nè bà được cầu bị chia bờ tu tứ năng sạc cố mà quạt nè chui đào sét đào ăn thịt phim ao từ chân bị cá ở quạt ban khá minh sét bị chia mặt tay lục bò miễn sức châu luôn từ lưu càng phải chung lưu về xây tự xa áp ngàn mày ấy chẳng đấy bằng thái dương con mình lấy từ lưu chung bị ca khuôn ái đây ta chung bị ca khuôn ái nhập lô cua tại miễn ca châu luôn chẳng nay dạng mấy miễn tu nề ti dạng mấy đàm bấy ấy đàm bấy ái và chưa bắt tu tên trong xã cùng nắng quạt ai đó là ca chung bà và sân ba nơi trong xã cùng đó là ca chung quạt hỏi có phần tài quát bài chi mình vào ca ở khuôn ái từ với nước chẳng tôi bây chưa kê vào ca mà rồi lên đoàn tiết co quận mình miền là các thằng cao châu luôn trong này đường được bài chắc là nát bà rồi trên hai dương sừng khâm tha chân bị cao hơn ai miền tôi để ti ti mùi tre prap hơn ai thá dương cư chi bờ chi bờ rót đời khnông sa hạ cung trong mùi nấm bờ chi bờ rót tôi tới đây hay dương còn miền tôi để ti đời khnông sa hạ cung nấm được như đây sông nẹt còn bò bóng khu nẹt cháo sông nẹt còn cất than nẹt chi mà nó đã khóc vì nẹt đất tấy hay nẹt phải khu nẹt tranh vì nẹt đất tấy sông cũng gần được như ấy hai sông nhận thua đầm lấy được bọc luôn ấy, ao miên đầm lấy đầm bay áo mình nuôi nơi trong bên luôn đó, còn mới khơi nhầm pi đầm lấy được bọc chân bị cá, mình thả bị cá chướng, bị cá đáy, bị cá nè, rước con bị cá về chỗ Việt Nam mui luôn thế, rồi bằng há cái căn con đôi chị nhà sập khen mà lừa lại với thằng đàn thà, tụi mình có bị cá tại quạt nơi tại to sú đầm bay rốc bắt chùm nấu xong là cù sao được bọc quạt, chính chắc cái này gì chính chắc cô được bọc quạt, quạt học dốc phía bị cá đọc phía từ bằng cá nơi phía khơi xa bằng thay em nát đầm bay ở kia ảnh nật đầm bay ở kia nó đặt tiền vào dương thì dương trời tạm nhiên phía bên ngoan hơi trời rốc chùm nín rồi bọc luôn ai ở ban chúng mới khơi cá chân bị cá quạt nên chùm nín đi đôi giờ lục vô mình nét bông bông bài chi mình bài chi mình score đi bông bông khác còn score tràn là nơi không thay cả bông chân dưỡng cứ lục vô đây có bị ca chương hay có lục cả đệm cây cái nhà bà cái nhé bà có lục cả đệm cây nó cứ có chi mình tốt có prada đầy nè còn cây chân này ốp co này thử phờ lư trừ nó đã đầy còn được không hay có chi mà to có lục
cua bình thì còn khai của công chức năng còn lục của cái này được không? Chẳng chưa khơi để khơi thả quạt bị cá mén bật tại chặt quạt mình bị cá đôi giày cài tì bà chẳng lẽ nâng hai cứ chỉ tua để tì để quan chuyện bị cá để tao thua đầm bông cái bọn không? Bà tới khuôn ai nâng chỉ cần ta cho bọn tì bị tiếc chuyện bị cá khuôn ai nâng tới tại châu ruộng tụt bay chia không sợ tha là phía đại dương tư nó khơi đại dương tại anh mắc kia khi ông tư khơi chân bị ca khơi anh bị ca là phía đại dương tư tư mũi kia kim minh cai sao mà tia cực con này chắc hết nhá và có miền nào ta có mắc kia hay chân tức nó về đây nhà thôi luôn thay ở lớp ấu nó tại châu luôn bị chung kia phong ngày nay kia bị chung gì mà bị tức xa để biển nam mai ấy chắc quạt ấp tư để sang quạt yến để sang quạt khăm á đó rồi mình xong bài nam mũi dương dương trăng phía xa nên tiết dương vậy biển tôi nên tiết bao quát sân chẳng về núm xong ai bao bao bị ca từng lại từng ọc ní trao tay để cho luôn vì vô sự máy bay cho bán đi mình thằng Campuchia được còn bên tây nam đấy cứ cái ao đầm lại sệt máy bay tiền học mình thằng chân bị cá mình thằng chân mình bị cá và chưa vào đoàn tụ tới miền sệt miền so máy bay tiếp là ở cọc nhưng mà cứ cái ao sệt cục nia máy bay tiền học ở miền nào được ăn tiền chẳng cho mình tìm pi nữa cứ trao tay tới cho luôn cho mỗi kỳ cho nó tìm bấy nếu phải để tới cho luôn hời so bong bong chân bị cá complete miền chỗ bỏ miền mà tới cho luôn lớn lá vì bánh hà bắc luôn nó ba và khi bị chung một pi tức a pi ở nam mai được không sao cũng về đại kia dương tháng tám bom ôn để ngọc nỉ miền bảy hà ấy thế lơ bảy hà tức a đang ở nam mai được không sao cũng được không tiệt bỏ nẹt ngọc nỉ chân dương trơn lơ tay phép hiên chảy bằng các phim khai hán hay tập thực cảm mình tụt tới hà khiếm còn bung từ miền bảy hà cò kho cầu cầu ngon nỉ hai ấy bao nhiêu thời lực lắm pi pro ông bùa nhà thó lúc mình chỉ chuẩn bị cá lúc ở băng dương pi chụp thời đại băng chuẩn bị cá thế băng ở đằng thế miếng tài dương chỉ chuẩn bị cá phụ này đừng hái đây chỉ nẹt đăng làm pi bảy hai từ ngón nó dưng vô rương nó từ prà quan tiêu quan nó á chặt làm cơ thể ô khi cái bông miếng bảy hai đừng mẻ nè chân cua tái đắt sẽ bảy hai nó chưa quan được biết mày tiêu ai đắt sẽ mình bàn tay vừa xin dưng lé dưng ai luôn trên pi sân cốm dưng ăn vô rương lại dưng cái bông chưa cao lồng bạc từ đầu trước đời nhà thọ đắng quan ở lại đắt sẽ dưng bàn này chẳng khiếp phát đạch luôn là bao dương mình thua ở dương căng tay lung chơi tới hơi mình miên nào cắt nâng cao bằng hai em biết tục là mặt bọc luôn hơi mình luôn chung bình luôn bằng đằng bạn còn mình đằng phóng ta thua mấy được gọi là chui dương bạn mình ấy bà nếu kêu chia chồng lệch tịt bảy thì ai chồng lệch tịt buồn trong cõi để khiêm lực lãn đại chồng lệch cố lắm bà chồng lệch tịt buồn trong cõi nữa cứ chân bị ca khôn ai nắng trời thua khôn ai ấy ao miên đầm lấy đầm bấy ở nhà đầm tay chuối không sẽ thành tiếp chuối quan trò mình chuối không tham biết ăn đặt tiền bà công chi dân phương hôm nay ơi cầm đặt đồng ta phải đầm bay kia là thắng hai đặt xong bị ca anh chẳng ấy rồi xong chuối thêm phong buộc xong bị ca người đấy bà bong bong lá tiếp vào tháng bởi còn vậy thằng khi ông mất bởi khơi nhà xong tiền với nhá bởi xong chỉ khơi chân đang bị ca được cái chặt cho đấy nhầm đặt tiền ảo ta đập bay chân đang miên cay sao mà chưa cực quan nên cả lắng cứ sống nhưng mà đau đi chẳng thua ở chân bị cá còn miên là đoàn tháng chẳng ở chân bị cá cái đã tiền áo ấy chẳng riêng nơi bẩn to bị cá tầng chân bị cá tầng cay như thế à cay bị cá hai bị cá chân tiết thua của anh cần tầng cây cỏ hai ăn vô à phía cây cỏ là bạ là bọc luôn anh đừng bị cá là phía nó nhiều tới thôi chỉ phía cầm sọt hai vô à phía cầm sọt đang tẹt tiền giờ liền sẽ cả rạp đôi chía sông mong co sông tây sông sạch sông lui sông cả thì kia chẳng máu chậm lịch nhé ọt lọ tê bọc ồn nè dương thua ở kia mới khơi hai tay dương cua ở kia chui đây được ọt ôi thà lỡ dương chọc đam lụm nùm hay dừng làm vã mà nó ở bên tam tôn hay dừng chập răng lũ à bà chẳng bong phô bị chập răng được không sao cũng còn mười khứ nhá thầy ông ca cao ra thằng về ba mươi chừng nó mười khứ bị tục làm vã chẳng móc bán kế chui đôi bà đa mới kế à tình con đập tay rồi mua con tơ nó à tình như thế này ở tay nát đây con quy lừa tay thằng bàn hói con ai đặng nung con ở lưng như từ lúc ban tiết này cái chập đầu miền ai đi cất ra chui mới đấy à lấy khơi thằng con thẻ cho tay đủ vơi đây một ngày mai hot à lấy dương ta mà xin anh mua con tơ ấy người chặt đằng cựt đã pra mà tơ xa ấy được có là một phê à lấy cái miên xạ thơ mò xa ấy ban đã bây dựng bàn tịnh bàn đó và nâng chung quát tất cả mấy con hoa vệ này cái miên cần lưu đã bây chui dương bán lúc ra tới dưỡng khuôn ấy nó chui khuôn ấy cho một sân bài à khi mới khơi ra dương bất chì băng hát dương bất chì trong hát mới đấy hay bởi dương bất đây có đu tam thò mà chết để bằng cát dương máu ở bên này là chui dương bá này chẳng buôn chẳng lại thông thông lấy hái từ chưa cần lứa đại chân bị cá miền tu để ti lưu bị say tịch sạt nên nhà máy đầm bay thua ở kế khơi thải dương cứ chưa bọc cô đại bị cá tại cai thế và tại chân cầm lên bằng dương mất bị cá đủ lời bà càng chơi rung bọc sớm cứ miền tại bản đằng thế và sống học vấn là tu để ti để càng kỳ nhà sụt khén cái lô quạt miền ao bên bằng thám lư cầm lên bằng nhầm tiền bạc sống học vấn trai chào quân xâm lập ca อธิบายរបស់លោកស្នាង
Chà nhưng khi em cứ miền ở vậy chả ăn bánh thay thế lúc xong nào quạt bàn bánh thay quạt bàn này dây bọc bài thì càng tôi xin cái chân tự học này hay bánh thay nhóm miền chúng nói tôi muối này dây lơ tôi này tí rồi bọc chân bị cá lơ bị sai tức sát nâng ở nhà mày chà mình chấm bạch thà quạt nâng ban thật thua ở vậy được không thì hạ cung đôi chí ưu tự hoa thay đà rừng xâm ra mỗi quạt chân bị cá hay ai quạt đà xâm át phùm khùm hay tham phá lời đông phá lời nâng tiết bạn kia hai quạt thà châu rùm chùm này tệ tam ca châu rùm chùm này nó cứ còn tại quạt nhằm thật ả nà máy nhằm thật sự vật tập hiếp nâng bần tụ bóng phân hồng bóng quân đại miên thật cơ đời chìa sạp bu pra thật không nâng cực quạt cứ chỉ ca rùm chùm này muối xâm rạp chuẩn bị ca hải muối tiệt thật sự vật tập hiếp thật bạc mạch tức xâm rạp ai quạt vì sao cơ đời chìa mất mạch trong thà chuẩn bị ca tệ đại quạt thà thời ca tức là tập hiệp pra của đôi chi từ tiến đó nè bảy mất cứ bên tai nhưng tao từ lớn chuẩn bị ca môi chấm này sẵn đã sao ta tức là tập hiệp cứ miên miên em phải vá tệ bong bồn tí môi cứ dương còn thật tằm đã sao dương tắm tắm vì của anh tha vì tha o tiền tức o tiền sao được thiệt chính chấm của đôi chi sinh lập tiền mê ruột là o mê ruột cả bên tai từ khi môi tức cứ dương tới ở chấm rõ nè bảy mất dương chấm rõ tới ô tô đã bong bồn của đôi chi nè cầm cua sa dương đại quạt đại miên cai sầm tia rừng mòn nắng cứ dương tinh thông chùm rau mùi tới vận tải lỡ cứ mình cho bánh tinh nhất đây mệt hoàn tả khang ông ca cơ ra bị bao kế cái cho chui thưa lần cực cục sau bây giờ thay những mặt chập dầu một là hoàn tả chùm này lôi tích tui ta vẫn nọ còn kia chùm này cũng làm quân lực cam đại nè quạt không thưa nè đây mệt tại vẫn đang nghe đôi nhạc phun nhóm cứ kê miền ông ca cây rồi thôi bị bá kia đã mới cho một vừa thùng chùm rác đại miền xi măng nó bị mệt nó thùng chùm rác kia đã được rồi nè nhưng mà đang chấp bát và ta nó có thể thùng chùm rác chùm kho cua đó cha nó ngay và nó cái xả cả mùi khốm á và mùi mùi khốm hay về chiều vào đó bờ sân chùm miền cầm lắng thuế chùm nãy cầm sơn tràn mà ra tạm nhầm đắng đó nè nó có chứ chùm rác bị say mùi đó là cam prapra tự xả nó mới này hay mùi nó cứ miền nam thay nơi phun nhắm cứ bà chị mà chăn pi chăn cái cho một thửa nặng đòn còn ta pi đã cho má cứ tay tay thưa chớ chớ nè bà thuốc mến tiền chớ hay nó sẽ là bon môi nước lắm quỳnh mà sẽ là bon nặng tử hay cái đặt kính chun từ tam tia hay chân tử hay nước đặt pi do máu dương ở nít máu ở bon ôn dương cơm cua sa dương quạt chấm rau ăn nhâm tứ hay quạt miên sọc có phiệp là o miên cay sam tia là o tứ tôi là quạt cá bay men bên tay quạt miên thực và tập hiệp sau tập hiệp quạt là o miên chỉ ngư rịa ru ấy có bị sưu đo chrome cruza như này về đây quạt chư tơ miên nào mới men quạt mới khuôn anh ca tề chẳng miên này thà chrome cruza nâng hải chẳng chrome cruza nhưng tay tài lực chạy dọc chặt tập đạn chỉ môi nâng quạt đài bên tay bông bông này miên chuẩn bị ca cứ quạt đài thà chào tề cứ quạt tay là khoa khoai mà đôi bóng say quạt ban sắp đào môn môn nữa nè, bây giờ quạt má quạt hà công cụ xa bác quạt cứ dưới chất tức đạo với quạt nền tên sau bây giờ bằng con là nà may tức và tập hiếp bằng con cứ quạt ọt xong chứ ngay vì bằng tục quạt kênh để quạt hà kiên tài mà đông hay chứ tức xuống nông ca quạt từ bằng tục băng của đôi chìa ngút tức ngút ấy chân tẩy chân đi hai cư chìa kịch ta muối đau lọ bà đáy chân bố cụ xa đại quạt băng dược chất tức đạo chứ mừng chuẩn bị cá lưu vi say tức xác nâng là may nì hay mua bên tiết ở trên một ca tuần ti đó bác quát cứ tôi luôn thầm nàng quạt ban đi rộp chắc thang ở xong bây giờ quạt tập với chung nó cứ bữa sáng chìa không phun khúm hay quạt tập với chung hay quạt mà yên quạt là miếng phiệp khả hàm nông ca tư khơi kê ở người tiêu tha miếng cái xong tia đang ngon khuôn anh bị ca tư đang tiền bộ bạc tiền ấy phong chứ thưa ơi bắt xâm lên chung bị ca mùi đài thưa ơi phun khúm cứ vì khi mình cảm thấy quán được lại nâng phòng đại trà xin nhắc nhau mình tại bản năng cứ lúc nãy trong mình đây được thay vậy đó nâng hay nhau bản mình ấy tiền tế quán là nâng hay trong rung chỗ này mình tiền mà chụp lịch bà tệ tông cho mỗi nâng ở cái nhà sổ khen còn mình và xa thà chuẩn bị cá cứ thờ bà nó phụ mặt đáy nâng còn sợ lành hay còn dựa chất tổng đạo nâng cả thái tôm thì rồi có bắt đầu là tập hiệp chùn quạt khlăng trên con là tẩy tiết ấy chẳng hả ná chẳng ở trong lịch ý cứ ca trên móc bị cái đây sẽ lành và bỏ hỏi bụng ở đây mình chẳng mình ấy và chẳng nhung trong ao cái đây sẽ là những cái miền lá cái đó sẽ cùng từng mũ lắm xong hỏi miền cái đây sẽ là những
dừng vô lại thà bông mà nái con sẽ lại con quát đời sao quát ảnh nập thà con quát bị ca bị cầm nào đấy chẳng tới rồi còn bị ca đã về chủ việc ông bắt về hai nam mùi chẳng tới quát ảnh nập con quát na quát có đó ở tập hiệp chung con quát tràn và tái dương sông ao ca nập nứng miền nơi không sạc cung tiếng ông mỗi miền đây thà và chưa vào đồng sạc cung mà đăng thà nơi không sạc cung miền chuẩn bị cá dương non khi ta ảnh quát tay mà đòn ảnh nập mà nó tâm địa cao lưu cầm nặng cho tay quát bạp quát thà cầm quát sinh không ấy nữa bà ta hiện từ tôi đang được không giả cùng bà dương tòa đấy được không lại sắc xa bọc lập sắc xa sắc bộ này dương miên chân vị ca cô ma mà đẹp đấy cô ma ra mà đẹp đấy để còn vị ca trường còn còn quay trường vị cầm nào đó nó bà lấy gọi dù bà chị buồn bụng bắt kèo vào mũi chân nào ấy hay còn mà sắc xa nơi sẽ là dương lực lập sắc xa bỏ chữ nó chia riêng rồi ngày phải lực nghĩa chứ nó chia riêng rồi là nghĩa dương tay tay bắt đầu đầu chung quát thì mỗi cứ ở lại lá nó dương miên chân vị là chung quát lại quát là nghĩa sử dụng hay tìm bi tiết chúng ta anh ta ao cùng mà xem xe để quạt mình dịch quyền bị cá nó ao chui quạt chui trả riệp tóc chui được cả ai vậy chẳng hạn á bà chui quạt bàn cùi bàn stool đồng bề quạt bàn viền sâu đai hay dương dương chỉ tổng đại chun quạt đây sẽ lại quạt hai dương dây chúng mới quạt đôi chúng mới cùng mà xem xe á ai ở cùng mà thằng on được không ca hiện sâu đến cứ sẽ lại quạt nâng dây lên mới quạt cùng ao chỉ dương mới quạt không này bài phần chúng lấy chứ sau mình mới quạt không này chia mình thò mặt ra chỉ cùng mà thò mặt ra đôi dương này chúng dương bị rên bản đồ phụ quan nó ơi sờ lạnh chôn bị cà pi pi chấm này quạt này tôi đi tới tai mà đòn làm bây còn mới quạt miếng cà rửa ăn tới còn mới chôn bị cá nó quạt bạc thực chất quạt hà kia sờ lạnh quạt kia sờ rọp rồi quạt được quạt sờ liền với quạt đấy chúng thui quạt nó nghe làm thang ai cáo có bong bong lư khuôn ai cháo nè ở trong châu ruộng mùi sừng côn ở trong tơ liên đây chẳng tết anh ấy cứ chỉ quay nhà chẳng dương xong ao miếng cà lư thực chất quạt mà quạt nó ban mới châu ruộng chấm này mùi dương đấy có đâu có đây sờ lạnh quạt này ở quần trá nhung miếng cà ruộng chấm này phần năng thế thì cái nhà xuất hiện miếng sầm nua ở đây vẫn toàn tiết ai lực lại bạn học con trai. Sầm một con sầm rạp cà, ai đi nhâm xưa thì ra. Chà, đi nhâm chào lắm lơ lục sầm nang còn dày mà nhâm xong và than tàng ăn tít tít. Chà, sự nghiệp ôn tôi để quạt mà hiền nắng, cứ quạt mà riêng rồi thế ngày, hay quạt quạt hiền đi chưa? Chà, quạt bị cà chướng. Cà chướng mà tay quạt quạt mà riêng rồi thế ngày. Chà, hay mà nắng cứ miền bông ôn cái đây chia bố mẹ quạt gì đó thà bố mẹ thà miền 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 cái khác ở bông bông quạt này quạt má chui quạt chui là viêm thang quạt lai lướt tập ăn rùa chưa mới quạt bị cá chưa còn lai lướt tập mà gì đuối chứ như thế ơi đã tập lại như thế lơ quạt đã lơ lơ cả ai nâng tới hay tin sự hơi tin ai quạt nên khi mới tới về lại khơi quạt dây chặt tập lại chỉ mỗi lần một phe còn nó chia ôn ôn lại quạt miền cá là phe một chăng cứ nên khi mình làm thang sáu chặt nên tên chà, bây khơi như ta ư, không may, sao vậy ta quạt mật phẹt, quạt ở trái rơi áo mà, chà, quạt trái chuối khi nào tụi mình tập hợp, chà, nên khi mình tập năng, chia bàn to bàn to từ tiên ý, nên khi mình sử dụng bàn to tiết, sử dụng nước cứ tha, ta chuẩn bị ca đập phẹt miên sơn không ca rùm chấm nấy, lời vì sai thực sự năng là mai đại tự tề, chà, nên như vậy bị ca rùm chấm nấy chứ na, chà. Chẳng những trong sông bắt đầu là cả ai lực xung đang hơn tiền ai đúng không? Bạn. À, con chắc là nhóm quy cả lại khó đang nghe bởi mình. Chẳng mưa là nghĩ ní, ai cái giáo sư khen quy cả này mình. Chẳng mưa mày đây, chẳng mưa mày đây, chẳng mưa mày đây, nơi cả lại nên là hôn đó. Nhưng đồ khả này mình nhí. Và dì lấy nhìn nó ngay dương một cách sầm nua tầm vinh tầm màu đầm bầy xạ xú hay có chia sầm nua đầm bầy bắt đầu chia. Ông cả đó bởi mình mong bổ đỏ khả lìa đại cập phương tam đàn tu sân à. Xong lưu xoay nên cái nhá, chui xe video đó, bà phụ phê nếch trong cả nghề live toàn có đạp phô bê lịch đài chẳng sự khẩn thật bóng phô nên chui xe video này. Đầm bây bằng hàng chung tất cả xa thì là nạ chung tầng ớ, lúc bán rung chồng náy chung mùi cầm vào vị thi xâm lý dù vừa chân. Xâm lý dù vừa chân cứ trong bằng hai nhóm phi chăn tẹt bóng dù vừa chân, trong bằng hai nhóm phi ca chô rung chồng náy là bóng dù vừa chân lưu vừa xây tạc xác ngàn nằm máy đầm bây áo vừa chư vào tù tư. Nâng dù vừa chân mà dừng từ lưu vì sai tiếng giá năng ngàn máy chung mùi nâng đi rồi thập bá chung mùi nâng nhận đất mong trong khai của vùng trang của dưỡng hay chung mùi nâng ông cao water ad đã lưu khẩn khom trong trái đất đánh đất chơi mình tên và ngay sai ní ông cao water ad lưu chơi tất khăn sắp tịch hộp và cầm dụng chương trình còn tới tìm lúc đài chẳng ngày sẽ ngày tì xàm sắp ấy kìa nhá ngày ngày chắn thì xàm sắp khai với chắc ca ý khai xây hai trong tâm môn mà khai xây hai cho năm bị bọn mà phầy mùi chẳng ông ca bọn thật ết lực nâng thua đồng nào tất cả sọc tất phọc thì đây chẳng tên bọn bơ tên bọn bây sọc nâng không khai cập bụng chân năng cứ tha cái bọn bốn sọc á bọn bốn bọn bốn sọc á nâng không khai cập bụng chân năng như nâng bọn bốn đi bọn bấy bọn bốn chẳng lấy chứ nè bọn nâng không khai cập bụng chân năng của dưới nâng cứ tha
group tang oh mane ba mien samaki mien chai relief ie na na kan boribo ko mien dae ba hay ko mien srok relief ie jeung toal mu dae na ba che lu mien 7 8 srok 9 srok nang keu chi srok dae khat kampong chnang robos jeung tang ok khnie ru neu chang angka bot tae lok kampong tae daot samkhan lue visai tek saat nang anamai ni duk khnie dae chang na ba tang oh nei srok nei khat kampong chnang jeung chang dương sực khâm tha bọn phụ chia vào rồi từng ót đài score ông cao vượt trẻ cả đó tụi bây giờ mình score cả đó có dương nơi tập chia dìm thôi giờ mấy làm bài ở chia vào rồi miền một quân prapra bàn cướp cù sá ta prapra tức a là bàn cướp khí ở bàn cướp tiếc đó là cướp nòng tiếc là bây ở con miền sọc có phiền là o làm bài anh cốt đào tập tiếc chia dưới anh cốt đào quân trai của chúng con này chẳng chay nơi sầm luôn đi tầm đó cái nhà sọc khen cất xứ thà tại chuẩn bị cá sọc tìm mãn cái nhà thì bốn đó cho thì bốn đó bà ta chuẩn bị cà rập hiệp minh sức là không cao luôn chấm này lưu bị say thực sát là ngàn máy nhất đại được tê bởi chấm lao dương su cho lại nghề nghề tới bà là ngày bộ pro mau chấm rán cho luôn chấm này ok chẳng bộ này ông quân chấm điểm số đó chấm rán phần đấy chấm rán ở miền ở vậy trong cho luôn chấm này để không cầm thì bởi dương bộ này cho luôn chấm này bán bộ này bà để không ngày cầm thì xung lên chụp chân lưu bị say thực sát là ngàn máy để không sắp đạt ní cứ như này giờ ông pi tuần đầu tiên là qua chuẩn bị cá lư vì say thực ra đang làm ai tiếng sầm nám số tôi ở chấm rán trong sầm nám chấm rán ai cho say không mình được trong đường mắt tha ta chuẩn bị cá bỏ dưới miền tuần đầu tiên về khác tới rồi lư vì say thực ra đang làm ai ổn đấy hay cầm cá nghĩ nâng đo chấm lại am chấm lại để ổn cho say nâng được trong cá lại to chun tất cả ổn được thế này nát ổn chấm rán bạn bạn chẳng ta chuẩn bị cá miền phía miền sơn trong cao luôn chấm này lư vì say thực ra đang làm ai đại thế một chấm lá chay mà mắt ha miên sệt trong cao rung chấm này, tại vì rung miên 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 sệt trong cao rung chấm này giang bay tới nó như nó vào chung tất cả lưu xây này nha, bà. Đối với ban lực làm bị kháng đam chấm tham, chấm bị cá miên sệt trong cao rung chấm này lưu bị say tất cả đang làm máy nó cứ đôi bị chia vào nơi không sản cũng từ từ đại. Mua là hai đại chương vào chung được chứ đời xa tại chấm bị cá quạt miên ta bật tổ bóng đôi dương chi chân sầm ánh đôi dương chi vào từ từ đại. Có thể bình tố bọn đá hai con bị cá đáy bị cá chương hai con cầm phung tại rùa nơi chung mùa dưỡng có thể cá tức sát đâm bây dục tập bị xá có thể cá nà máy đâm bây ai sốc của phiếp nơi thẳng khăn ông liên cài để bọc quạt nó cứ rừng mõm bà xin chỉ có bị cá hát hay quạt ập miên ập bàn nhằm tức sát ập bàn rùa nơi xá tiết quạt rất là chư nơi phải thẳng khăn ông chẳng bình tốt nắng nơi thẳng lời cổ xài ở vùng mặt đáy tụi bây con bị cá rất có con đây sẽ hạ cung tới trăm tha nơi về đại miền cho bị cá dạng cũng có chia và chia vào dạng cung đấy miền trung miền tây gì là bán đôi dương chia nhẹ đại miền bị cá được cái gì và chẳng bận tục nắng nên chưa bận tục được bao dạng cung bận tục nắng nên chưa bận tục được bao cù sa chẳng bờ sân thì dương mình chặt vào lòng lưới quát sao nắng dương còn vùng tây mình chặt vào lòng lưới phía sau sát nắng là máy được bao để chia vào dạng cung như được cái gì quát thời từ miền sơn nơi không cao tụi chốt tức sát anh máy giúp được prapra đối với chiêu bảo tu tập được thế này hay có cầu miên ở các ai sập sai bành hà tập ăn nướng tập canh với chiêu bảo nơi giả cung xây tiết hay lương thực chất đào giả cung xây để miên chuẩn bị cá đại hay mình trong tập bản ứng trong prap tập đào với chiêu bảo đại quan mình mới chỉ chuẩn bị cá tha chuẩn bị cá cái bài gì luôn trong này để không càng nghi muối được bỏ sạc cùng cho luôn quan đại mình chỉ chuẩn bị cá phó nụ hay đây còn mình bán mình rôm rôm trong này đừng kế nó và hay đấy có ăn mấy vậy thằng hai đứa ăn chơi chơi bị cao được thiết nhưng chậm lại nhưng có chơi chậm lại rồi sao bôi đai tại thua ở về chơi vào tu tử luôn chậm làm vô thà và chơi bị cao luôn mình sẽ tại hơi cho dướng này để mình đi chơi bị cá này hướng ấy thì thời áp sức mình chân nhưng thời thì mình sẽ đai còn càng cho luôn đai chân quát con mình sẽ cho luôn non khi này bấm phong khi này cơ khi này đảm bảo quát cho luôn máu vì say từ sáng đang làm ở Campuchia tạm từ sáng vào rồi thà bị bán rồi quát chị ai đào cô đại để cả còn nào mệt lắm và chân bất chấp bao nhiêu, sự công dưỡng, sự hạn công dưỡng, những bộ phim đã được sản xuất ở nhà máy, anh miền bắc quân ở nhà máy prapra cầu cứu sa, nông dân những miền sản phẩm tập hiệp nơi lưu bệnh hà sản phẩm hiệp, không người sản phẩm đa phạm vi thế này bây giờ mình chứ, không người khai miền buôn sản phẩm đa, không mùi chức năng miền đặc biệt khác, bây giờ ăn chứ, dân ăn chấm nái từ lưỡi cá, mười chấm ngứ, dân ăn chấm nái từ bưởi không cả chứ, dân dùng bê bưởi lia đầy cá chứ, nhưng mà thưa cá ai bỏ luôn ấy, nên ai bỏ sản phẩm chết, nên ai bỏ sản phẩm cứu sa. Dân do chậm nay lui để dân thời chậm nay từ mưa chậm ngứa đến do mà phải qua cù xá do mà thưa em xem được cù xá do mình tin mà to con từ biến mình chân và do mà ở con từ biến cú cho mà con từ biến mà to và nơi thế nào mà hàm chưa lấy mình chậm nành sắp tới chậm nành
kỳ này bọn ổn bà hay chân bị cá con có mình kẻ dĩa con có mình xóa mấy con có bằng cá cốn con có bằng cá thương thiên mà nụ chân hai con tên tầm mình rất nông cá tự tui dốc nơi tất xa nâng nà mấy tầm bà đâm bấy ai con có mình sợ có phim lõ và con có mình sợ có phim lõ cụ xa có tầm mũ ai nâng à nà cốt tới ừ bốc đại chỉ chân bị cá bái chỉ mình cốt gì này được ngọn nà thế nhé ừ bốc đại mình con chia chân bị cá có ai ở con hay chưa mà hai thầy bạn này chẳng thôn thiên mà núp ở sầm đại lựa chuẩn bị ca được một cái ca thế ai ta có cô núp ca mà chưa mà núp cứ sợ tại trên nét là miền sứt từ tôi dùng tách sát nâng cái nhà máy được tập ra ra cướp cướp này và chưa luôn bằng nhóm miền tận nắng thì nghĩ tại căn cái nhà xuất hiện bên cũng ỏi ha nhóm dây tại anh tôi tới cái nhà xuất hiện trong mùi kỳ nha ở cần chờ nè chào con sầm đạp các đoàn ca khi nhóm đầu tiên chào con sầm đạp lục sầm nắng đại quan ban trai trai tại căn đây mình tại ở khnì của chị tôi sầm đạp chốn đại cầm bông tam tam ca lai toan của tôi chia ông ôn này gặp ông tam tam ca sắp đặt được nông trên ở YouTube còn đại chả lúc nẹt và sân chia cái tha nơi bên đi lúc nẹt cứ toan sắp bàn chắc ba của tôi chia rụp hiệp riêng riêng tôi in trắng đây bật a châu từ căn trên ở YouTube đại miền chúa tha sầm nàng sập vào thẻ bán nơi tin nô cứ miền cao vị thi cho nên là sầm đặt ราจูนตะการประยุทธ์แต่เอาคนเดียวมีกรรมที่สมัยเรื่องเคยๆนะประยุทธ์ไอ้ยายปีบางคนอ่ะนะไม่ขย่มตึกสะอาดตึกไอ้จังคือในขนมเมียนจันแต่แบบตอนขนมจีนในยูทูบนึงให้คือลูกเนี่ยจะเดินลิงสัญญาปรุงต้นมวยนึงเต้คือมีกรรมที่ได้กรมการเงินแต่งอ้อมบ้านผลิตชีวิตโอชราหน้าประยุทธ์จะเมื่อเต้กรรมตามในจำลองจำลองจะบอกประยุทธ์คือมีการกู้รูปยายปีทับไปยาวดูกระเจี๊ยบปอดมีนเจี๊ยบอันตรายเจี๊ยบเองยายรุ่งทัดชราเหมือนเต้บองปอนบริษัทยายบองปอนจะเมื่อเต้คือมันข่มนางเดียจ้าอย่างนี้ช่างส่งจะรวมตาจนปีการเพียบมีนสุดโครงการรวมจำนายเลิกใส่ตึกสารนางนามัยได้เต้จ้าจำปูสุดคือมันประกอบทากวัดมีนมีนมันมีนไกลสามปีเรื่องมอมให้ก็มีนสุดโครงการรวมเลยโดยจิมลุทอมาได้คือกวัดมีนสุดดุขเหนียยิงจีบมีนแต่มีนไกลสามปีเรื่องมอมแบบไม่มีนสุดไม่คือกวัดมีนสุดดุขเหนียสมัยจนปีแก่คือกวัดมีนสุดโครงการตัวคำวิธีเซ็งๆก็โดยจีคำวิธีไปจมไอ้มวยจ้ะคือกวัดมีนสุดแต่จามันประกอบทางครูนไอ้อมีนไตอมีนจูงพ้องมีนสุดไอ้ตัวโจรวมคนการวิธีเซ็งๆไปอันติอันคือเธอตัวโจให้แม่ตื้อคือโน่ดักขาดจ้ะคือเธอเผลอปิดสุดใดหนึ่งเต้คือถวายปากปอดด่ารำกวดกวดจีจนปีก้าคือกวดเงยหนึ่งรองปาตะเกยเพลจัดน่ะบ่ประยมัดบ่โดยจีบ่งโอนมวยจิ๋มนู่นในกวดคืนกวดจังไห้ยังกำริกนกวดยังมีแต่จุยเลือกตึกจัดกวดตื้อทำไมกวดมีนกำลังจัดโครงการรู้เนื้อในขนมสหกรณ์ก็ได้จะอาบิวาเตียดปัจจัยบ่งบ่งบ่งมวยจิ๋มนู้นคือกวดมีกายสามตีระงวมหายปัจจัยกาโตสู้หรือบักกวดคือในจังบ่งบ่งคลาดได้จีจุนบิกาเตจ่าคือบ่งบ่งจุนบิกาคือกวดโตสู้เหมือนเต้โดยขังบ้านในลูกสนาบานกวดจิ๋มเรียบจูนจังกวดหางกวดลูกกระเร็มปัจจัยกวดบิกาเชิงตายกวดชั้นในเหมือนจังตึ๊กมาโตกวดอัดบักลูกบานจังไงมีจีกาโตสู้บักกวดให้กวดอาจจะเราประจำโน้ตโจครูซาบอกกวดบานให้มือวิ่งเตี้ยนุกกวดลูกแรมแมนมันใต้ดึกแต่กวดก่อนมีจินจำม้วนเตี้ยไอ้ช้านน่ะบานปุ้ยกวดแต่งแต่ตึ๊กเตี้ยยำได้จ้ากวดตึ๊กจังปุ้ยยำตึ๊กยังจังเต้กวดจะเจริญปีนี้ปีนู้สู้ท่าตึ๊กไอ้ตึ๊กไอ้จังปุ้ยแต่บอกยำกวดลูกม้วนลูกไอ้จังเต้กวดจะเจริญยัยท่าแต่กวดมีไอ้จังเต้บานจะให้กวดท่าเอาจองเปิ้งเกตกอดปีกาแม่ตายกอดจองเปิ้งเกลิบทาเธอไอ้มุ้ยกอดจองซองไอ้ลิบทาเลือกโกนหงดำปลายดำไอ้กอดเลือกขึ้นไอ้บานแต่ลูกสุนัยจ้ากอดผัวกอดยายทาแต่กอดมีปลายกอดทายกอดเหม็นดำลุ่ยเต้เป็นใต้กอดทาดำเสียบหกขึ้นไอ้นี่เบอร์เสียกอดกับกระเทยกาตึงเกลคือรอได้จ้าเลยมาเดาขนาดปลายคือดำขึ้นไอ้คือมีสารเทศกิมีกอดยำเต้เพื่อนก็มีสกปรกล้อจ้าจังไห้quạt đâm tới bị lật bạc lật ai quạt hiệp hợp cho nên tiền bông bông thêm mũi tiền quạt đâm tiền bờ lái nhặt hộp luôn ai kiểu bị sạch chính trường bọc quạt đó ha lúc này còn cứ mình tiền quạt thà quạt đi bộ đội nhưng tới quạt thẹt nhưng tới nhưng mình làm thà ư sợ bài chặt mình tết là bị quạt bị chỉ chuồn bị cái bên tay
còn miền cao to su khăng mình tên bạn chà miếng xong miền tây phần năng ấy chà chiều mà tôm tôm từ tin đi nhưng miếng xong su từ căn lục sơn này thì đấy chà ta chuẩn bị cả phía miền tục là bảo vây khá tứ long khai run ở trong hạ cung đại đại miền cao được ám đại miền cao lực tự chặt quá đó nè lục sơn này bạn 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 ở con đó là cái nhà sốc khén đại bàn đại chú này môn đường trong mở chơi lại sùng ngựa cái nhà sốc khén có rung chậm này nên cá lực là người bỏ quạt mình tách đáy ở tận tàu mỗi còn chỉ chuẩn bị cá còn bị cá hay bị cá chứ gì nè bị cá chưng từng từng pi còn mà gì cá chưng đôi chị từng pi từng pi chả của anh quạt quây lơ cạnh nó tối quạt đạm mấy chứ là viên hạ quây còn chỗ này thì mày quây bàn xuống quạt chẳng hạn xuống chả chẳng hay quạt ai đâm vào lại ai ấy bán bông bông bị cha nào mới tới rồi dừng dừng như vậy ở sẽ ở đây thôi thà nhà đây miền trường miền tây khác sông chi sông tâm ghế thôi nè mấy cái bông bông phải gặp nè bà con đồ xa nè con đồ xa ấy cái đồ xa tới sông bà tay còn chưa đầm về bông bông chuẩn bị cát còn chưa đá còn chưa từ sông kế cái còn đang còn này bà chẳng dương còn vẫn đứng dương anh mới khơi vì sạc đàm đi pool rồi còn phim khăng rồi bảo chuẩn bị cá rồi còn chuẩn bị xe bảo chuẩn bị cá thôi chắc bạn dương trong ao chuẩn bị cá nữa cứ xong là bị cá tại cai xong là tiền đấy còn bảo có bị cá chặt tiền còn bảo có bị cá rỏm tiền chắc hết á bà không nhìn này là mới dọc phương qua đây cả việc luôn ấy còn là sạc bạc chắc dùng luôn mấy nhất cái nhà số khen số tha tại chuẩn bị cá còn miên tục còn bảo với khả tơi nữa bà ở dưới mình mến thì chuẩn bị cá to luôn ấy thì dương mặt bạn đăng pi tục làm bạc nay khẳng khăn nông bảo chuẩn bị cá cho mấy tí còn tái dương sạc sạc này dây lý hay dương sạc kịch lý còn tái là tập pháo ai đừng chỉ mền tiền sạc vậy còn anh thấy sạc bật nề đào thì mới mày đấy và chỉ là bá mà nè và hãy thử riu đà hãy đào bàn lưới đi mày đó nâng tục làm bạc thì mùi anh ấy dương dây lực chuẩn bị cá này và giờ đó anh thấy sạc lương chương mà chỉ hiền hay đào chương mà chỉ hiền mới mày đấy cái nhé cây của bà ấy và ở trong cái sạc của mày pra đầy sẽ đâm sạc tại căn đầy chơi mình mới tại những cọc căn những cọc căn đầy sẽ đâm tới những căn đầy chơi hay nè tại cọc phở chơi nhưng phở sẽ đâm tại mùi tới những sạc mới mới đáy và cây nhé bài hà trong cái sạc dâu chương nhằm bài mới mới đáy những ai đăng vì tôi còn gọi có tạm dạ cả để những sạc thua từ ta mà quay lại qua cổ phong trần miền vì nút dừng dù bìa rộng thà ta vì làm bạc còn nào hả tôi bây chỉ dừng khinh có thua với stuart thì có thứ đỡ người bạc quá nè có phụ ở đồng bạc tại cứ có còn đồng bạc còn tay vì xong anh tới vì tới trình chân đáy vì tùm lọt nè bác vì tùm lọt tới nâng hết còn tay dưỡng ạch mẹn chỉ rưỡng nâng dưỡng ạch sư cơ thang đồng bạc được công minh đồng bạc thì còn tay thiết bất cứ miên ca đồng bạc khăn tôi lưu cho mạch ảm nâng chắc sự khâm tha bởi mất bóng phổ ôn tình hoàng khí tới trong trăm thang ca đồng bạc bóng quốc cứ trả đồng bạc tì mũi chất đồng bạc chất đồng bạc rồi cái tay sẽ là rồi dân rồi cái tay xa cứ yên nằng mỏng khăm kia nằng mỏng chìm xe được về để khơi cái mưa trời hay cái mưa hay cái sao nè và hay cái mưa hay cái thời tạm tạm nè chắc chắn phải không hôn dương vừa lắm nâng hết bà số bây dương mẹ thì chân cái ca và thay ca như vậy và dương mình sẽ là o cái cái sai cho mọi đó dương chưa vào đây làm dương trước tuần một mình qua để chỉ chuẩn bị cá hơi thở bàn dương dương sao chấm o dương đưa đòn điềm ta với anh chân to thời tiết thưa ở dương hơi tầm như là làm tháng chưa chậm chấm chuẩn bị cá còn miền trong này nữa hãy để coi vào bà tìm mùi thì nhé mong muốn tiếp tiếp cá đại bồng pin cá nghe 100 ngày bà qua chỉ cả sẽ có rồi cá phải đại phải trứng đầm bay cặp qua rồi đây đầm đầm nắm cá sẽ khó mùi chấm lúa nhiều mình chấm cứ sáng còn trời chấm sạch chấm cù của bà vậy thử chân con bị cá con của bà và thứ hai bữa qua ở miền trướng và trong lưng rong nằm lốm trong lưng rong bà lại xem xế khi mà bà có chân bị cá đay tiết thật là bà thiệt đó bà có bị cá đay thầm smong đay rồi thầm cay đay khi còn cung đay còn bay là bay chọc và thổi mua vô được với khi mà bà có bị cá trướng con thời tập bạc trướng khi còn bà ấy thời tên rối những tư cho mùi có tập ai tư luôn ai những tư dương quay quay tới bán này một lần tới tìm mũi thử miền nẹt đặt tay nên các bài hàng ở cái vùng đầu quan thang hay ngõ khi mà khơi mình chăng chỉ các kia tận áp qua trên tới kia bàn qua kia gì từ sau nó khôi trên tới ai đang loan lăng trong tranh màu hải thì có ọt màu rồi dương tới khi vợ ba ta bị dương miền trước trong cái lách rồi trong cái cát rồi ọt ai qua chuẩn bị nắng như bàn chạm bóng từ lư quanh hà và chuẩn bị cả khi còn được bạn thế ba nắng tìm pì
lập bát thì bây giờ nó cứ cà rứa ăn chung bên nhà cũng để thuê quất mình ăn châu luôn chung với chia phần tụ tập bán từ lúc cà phê mình tự hiểu bảo quất ở miền nào cà ba mình tranh pi túc là bà bảo quất đi và sân chia anh nhà thó mình mà phải là cà chun rứa cà phê chia phần tụ tập nữa không sạc cùng nó rứa ăn thấy ăn bị cà mà thì đây mùi tiết luôn cứ ăn rong chất của nó đầy kê pra xong đây trời lưu con hàng ấy à cơ bọt mà tôi phải chia sẻ bởi vật bằng cầu đó ông phụ mình đầy quạt trên nhạc chân bị cá nó đầy đầy nhầm trong dây biện nó trong áo ấy nhạc đầy nâng chung bình luôn nó cua để chọc pra biện nâng tư ná chọc pra biện ấy ọc đầy nâng tư cứ khắp xa chất ná nếu bây đầy quạt trên chân bị cá bàn lưu hay chọc bởi sân chìa rưu nâng cả lãnh chụp phụ nè chụp phụ cửu xa côn trai rồi bỏ nè ta à rõm dàng nạp đáy nếu bây đầy k phép gì được bỏ nét bạn đứng không? Mình đấy cô thì cho pra thôi, nè có chung ấy hay chung quạt tử? Đôi giờ có ông pro để quạt màu đen có chung hammer, có bộ đúng không? Bà chung hammer, chắc hai quạt hammer hammer chẳng phải đôi kia để ai nhưng đại tử, hay quạt nó pika chứ mà tay sầm đây sầm đây quạt chạm à, hay ruri khang này nhìn nhem tận mốc nhìn nhem là hốt ruri là hốt, chứ dương trong ai nhận đây trung bình luôn dương được ở nước á, ở miền cách đây sờ lành nè ở đây sờ lạnh từ lơ chân bị cá ở bàn tràn tràn cậu mà bị cá nè dù chân bị cá ông pu minh chả bị cá cọt miên sờ đầy phìp cung cung năng cá rùm trong này nó sạc cung được thiệt đấy hay cái miên là nát trong cá nó bị cá thế miên nào bởi cọt rồi càng cá bán cọt miên từ cá chỉ chân bị cá đi cọt trong bàn cay ra một tiếng được dương chẳng đấy tam nâng thứ mấy bà cá nó bình trong ạ nè thế hay môi tiết bị cá đại ốp bận thực hiện hai nam môi cung sạc trở lại cho được ấy chẳng mà nâng thứ mấy bà cá lan chụp phục cọt quạt mình chăm nè, ba chăng sông cầm ao rương nâng cạn láng hai bờ sơn này dương nhạc căn sát sanh đẹp bột phong mưa nghe nhạc đợt tây không sát thanh làm tiếp chầm ọ lọ lôi địch nhé, pia về đi đừng áo nô viên đừng lốt thẹn mà lời cứu xa bỏ nhẹ với nhạc, mệt lắm, gì cho nhẽ chăng châu tây sanh này, họ tây tây khoa tha chim biệt chun đó tây mà thấy áo bia ban đăng pi tôi cũng bạn năng năng, ba về bị bỏ bạn tràn cầm đặt năng ảnh nè, họ kinh pi giúp mà mình xua thì người bắt chương giúp lục sắp tới chế bánh hà lùm bạc là bác quát tất ổn có bần tay bờ sân chế quát bờ sân chế bờ chế bờ rốt rồi có bộ mặt đai nên không sẵn cúng miền ca dục chất tốc đạc từ lời ca pra pra mình thả bằng côn mình thả ai chẳng tớ nên ai thua ai quát nóng cảm tại miền tuyệt nghị sử dụng tiệm phòng đài ốc côn chẳng cầm ai chá lai khu sầm núa cầm bần năng sấn tạ tây dưới nóng về khu sầm núa nạc xua mong cao ai tiết chá lai hai bạc chẳng ngờ cái nhà sụp khê miền ở đây nóng ca chúng đều chung tất cả các bệnh nhân sẽ đáp nâng nẹ tu sân án tăng ọc nê thái cầm tí ní cư chế cầm tí xung lên chung với chân lưu vi xây thực giá nâng ảnh máy Cảm bởi thiên là bọt gư tu nử tí đập bọt chân bị cá lưu vi xây thực giá nâng ảnh máy hai cầm tí đập nà cà sái mùi sạp đá tái mùi thang hay tế cư nê thang hay ảnh tật hai bề vật lý cư mong đọc phi rồi có đọc mùi chiên ngay chân tấn đó mà tạm chạy xa đây không chật lọt thang hay trọng nâng là hốt đo thang hay trọng thờ bởi chắc thang mùi màu hơi ở bề lực nghiết cư dương xung lưng cho bà đạo mong prầm bạn mũi đầm mong bạn pi và mình toàn dục lắng hay còn mình được lùi về đây như anh thạc ba phần lục cho nó và trong trường hợp phần nặng chẳng phải vật ai cho đúng bán hay không nếu như có miên channel YouTube channel YouTube mình miên tại cam thi dùng để dùng chân like to hay giờ tại đạn chẳng hay cứ miên cam tiếp xem xây và ông ca quạt tệ đại lượng chơi nhà tam sọc xem xây tặng tóc nơi không khai cầm phong chân nắng nâng sẽ cao một tiếp đại công dùng chân ban phần lật chiếc xe rừng khách lấy đang bây giờ chụp cao bằng phò hoạt động và bền bật dưỡng á và quạt mình cả giả ca nâng châu rùm như vậy ở quạt cam tài giả ca lưu xây chụp cao ngàn máy tiết đầy chẳng là bóng bốn và anh chẳng cư chụp cao châu rùm chụp này vậy đó bó và đã chụp chân dưỡng lưu xây thực giác ngàn máy đi phóng đài chẳng ọc quân chả ọc quân và tỏ chung được căn kinh nhà xuất hiện chà ọc quân phần đọc lục phần năng này quạt bàn chai chai có đôi chìa thì dễ chìa mình tệ chụp bó xâm rạp lực tức chất tạo đó chôn bị cá có đôi chìa bà bông phố này còn một bàn chạp ở rộng tạo đó chôn bị cá thì ọc nhìn phòng này chà ở xâm rạp nhóm cư chôn bị ta xu mà khi nhóm xâm đùa mạnh mẽ nhìn khiêm được làm lòng tiết tha ta chôn bị cá miên tục lục bà ấy tớ đó khuôn quạt cá thòm bà ra biện tha bị cá cư bia vì ọt xưa xâm rạp dương tệ xâm bây ta quát nâng cư miên cá lục bà hải cư biết tha bị ca hay miền nát tha đại sưu không ca luôn đời lúc bận tai quạt che lực tự chặt khuôn quạt có đôi chị nè chung bên quạt che đại che lực tự chặt quạt tới quạt thua ấy quạt miền ca đứng ngoan miền ca phập đồ bị phep đại ăn sập bốn chất mau chia cầm láng chặt tất cả khuôn quạt về phòng bài già mỗi bên tiết chuẩn bị ca cứ quạt tay đại tên nát tên ấy cứ quạt ở trong đời tế để sao ta quạt
vì ba không ca thưa đồng na vì ba không ca luôn nơi chẳng tức quạt cờ quạt từ quạt sốt chân nơi tiếc chả sốt chân nơi tiếc cứ vợ ơi khi nó giả cúng về đây những chuyện quạt từ chân tức về quạt đặt tới đâm tụt lục má vợ quạt không giả cúng nâng về than ăn thôi mùi cầm đặt tiệt phòng lại chả không ca luôn chìm lại không đi phòng lại chả đi xem đi xong tập tân ta được thằng nam viên ai tiệt thế chả chả chẳng nên chăm cho tới sinh nuôi mình toàn tới tiếc trong niêm dương đại miên cai sầm tia răng mò mất nát luôn nát ta dương cua đại miên thì sao bắt na tới đầm bay lượn tự chật chuẩn bị cà rập hiệp ai còn miên tức sát nâng là mai prapra cục cron đôi chim nuôi tụ tới đái nó luôn nát bạn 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 còn chàng dương chập đam sờ máy khơi nhằm pi ca luôn đây là bỏ chuẩn bị cá bờ sân chi khoác cài chuẩn đặt pi cua sáng rồi có nó không cua sáng nó bây giờ còn ai bị cá cho ăn kia ai bị cá bằng nó phối nát rừng bị cá miên trá nó bởi vật đôi chia bị khá có bị cá phần ấy bị khá có bị cá đây bị cá chưa nghe chừng tới chắc cao luôn đấy chỉ 100 ngày rồi bà có bị khá ở sân mình phim sắp xa hạt là máy thì để bệnh hạ đấy là bà chắc không liên dương chỉ nẹ đại mình bị cá tại dân cô thu ấy là bốn cái lưu kỳ chắc con nâng mộng bà đó bà có nâng phòng cá phim sắp xa bị con sân mình thấy dân vật đó dương dây phim phi cao hướng hóa nâng ấy dương sắp nông chất quạt ở máy trong bằng hai anh em một can dương bằng cách thuê sơn sao cho mùi quạt sân tớ chặt tục quạt chỉ mất phẹt đó là o với dương sân tớ nó và nơi cho mùi quạt sân cầm an toàn từ chùm rất xu quạt ông pi bảy hà nâng dương từ xăm mạnh sân và tọa mó nó về đại quạt đăng thay dương cư chi mà nụ đại cô chỉ thì tục chất hay về để mình tục cùng bò lấy quạt ai lực khơi nào dương muốn ký về nụ hai chợ cả bao dương đại dương cô tái chui quạt và hãy chui đang mình số bài nát về mình nó chui đang mình số bài tìm mũi cứ cho bò đầm này con có phụng để chụp để dùng để thổi bán, giờ tới chấm điểm là ông phu ở nhà thổ, bà này mới nhà thổ, tí phí bà sẽ để dùng miền score ông ca cho đại cứu, cầu đầu thập bị bá, mùi chấm nướng để cho ông ca bộ thể để cho đám, để lượng tuổi ca lượng bị say nắng, dân vô hưởng nắng tới bao chút quá, đầm bay ở quạt nắng chập đam vô chân đục đạn tham bờ lớp bờ sân cho ông phu ở nhà thổ còn điện chấn lọc và háo, chứ ông ca bộ thể tới quạt xong ca ông ở nhà thổ để khuya nó bờ còn hai nhưng còn tới còn chui phèo, tới còn chui cái thằng bằng phong hà róm, ao nghĩa mà thôi càng như chụp tục đạt. Bây khá ông pu ở nhà thôi luôn, phao chun hai phần đá, là cái nào tha pro giàu. Rồi còn phao chun từ hai còn hai từ, giống cái nào bà, ở bán đăng pi cùng vò là bọc quạt để chỉ chuẩn bị cá này, chắc thua ở quạt mày đá. Phao hai cho mình tới còn hai từ, nó, ao từ hai cùng tới còn hai từ, sập sai ao hai mình thứ còn hai từ, chẳng tử. Chẳng những cua tại miền chân nam mình nét đây là thôi ca lưu hưởng nâng tại chúng mình quá được chăm dịp khám đám nhưng công an toàn tên đó kết từ hưởng nâng phim tại thôi chúng mình phép quạt sân tại lấy xua quạt có tranh phát tờ sai lăng khăn sai lăng mặc hai coi gà lạc hai coi chứ tớ ai dương nâng quạt tới chiếm mật tập hiệp về đại khai tới chiếm mật tập hiệp nâng thứ hai dương dốc bánh hà bó quạt mà đã lưu tóc nằm bởi dưới chạy phía xa hai dương cua chui quạt ai mới xô bài đôi khăn lơ để chăm dịp chún dốc rương bó quạt nâng tới ông ca cao thầm bị bao ai còn chúi hay chui nó cứ ai phun mít ai chân bị cá nó chưa mà anh chụp mình sần tao dương chi chân đang mình bị cá nó cua phèp qua thắm ấy cua lưng tinh chất qua thắm ấy thà bòn pù mình ông còn mà rắm ấy còn bạn thân chất ấy đó miễn chỉ với thời từ bên cá to su hay dương lương vô nghẹt để chụp chay mua chụp nuốt để có bị cá đấy và tại còn chụp chế vô mong bậc hai thà niệm pù ông mày mưa niệm chân bị cá nó còn đời sống niệm và tiền niệm hay còn chưa mà hai sẽ thấy ông hay con có chân bị cá đây hay bị muốn mắc có bầm miệng bọc bị sao thọ trong cắt trong sầm lạp luôn đừng có bạn tự chặt anh chẳng được ông đi pu đây còn ta lỡ cứ quạt bài chỉ lướt tự chặt con ấy hay tập tự con ấy thà bảo pre ao quạt mọc cá đừng có bạn thò một chiếc ao quạt mọc cá chỉ mình nuốt lại bị cá chẳng ta hai đúng quạt tự pra chỉ vứt để quạt tranh vì mà đai được bỏ quạt máu đấy ao là tập hiệp và bởi thò một chiếc vô chỉ vứt con tự quên ngày nát vào ngày nông tân bởi tham mình toàn vô tự quên tí dốc anh chịu vất đây là thuốc ban vì thôi mình chết nâng vô máu nâng cứ vô máu vô mà thuế thuế luôn ảnh ở lái thì chia một cố đá đại khăn tại mà đòn đại ở cha tại mà đòn được nóng xả xả cùng tiền bùn chẳng sự không tha phải mật bong phổ ôn phải chưa bỏ rót bỏ dưỡng đại nơi trung bình xả cùng lại còn phong tại khưng miền bong miền phổ ôn miền pu miền minh nè đây có ông ta gì đại lục bị cá xung cùng bằng bạc sạc đầy quạt tam giác ca rư ảo tam giác ca mình chẳng là vi là vốn đó tam giác ca
đại mình khoai khoai hãy chuẩn bị cả con ấy được như đấy xù láng đầm bầy là quân bọc con ấy to được ngày phẩm mục mình miền nhà cháu nhà thế đó và chẳng dừng cua tại đòi chung quật bệnh nâng hơi tại tuần mười cam prapra tức sát ngày nào mày nắng u đó tham tại có toàn miền đồng chẳng dừng cua từ đầu đại cua ná đại ai miền nào cả bọc đồng chung quật tới nào bên tiếp quan mình toàn miền một quân là nào mày dừng cua thui giờ mấy đầm bầy quan miền một quân là nào mày dừng chui thì tới bởi quả bị ca đã hết bởi vì mình chuối mình là nào chuối quạt tụi bây chưa bởi con mình chưa villa bởi con người đó ấy có bởi đây chưa ai ta mà dạ bởi con bỏ tăng bằng tăng chứ ta đáng bà thôi mấy ở mình bà bỏ xe lập ấy một món xong rồi tới cứ ok ấy bà này bởi nắng chứ còn ai bà bán thôi mấy ca tục đạc ca sân nó lên thì mua bảo quạt nó ở bàn trầm trời bà có bảo việc sạc xài tới vì mình đi ruột chùm lọt đó dưới này mình chứ chân bị cá nó có chùm lọt này nhi mụ bọc quát có đôi chân nhi mụ bọc dương này vì vội vì mình mê rụng được cái gì bọc quát mình tụ bóng bệnh đá dương nó có cho lo à mê rụng đấy cắt bệnh đá trên pin nhi mụ bọc quát nó mà lừa dương được cái này nát bọc bộ đó bà bọc quát mình tâm mình tất pra pra xa tại dương cua rồi mình số bái bọc đầu dương quát tam số bái bọc đầu dương quát nó mệt thì dương vô lui không ai tự bốc đi dương rồi ông ca trở đây cu dương tẹt tôn từ nhà thô ở nhà thô luôn từ đó ông ca trở đây cu của nhà thô luôn chia chia làm bầu chia bảy đa người ta chia nam chia ba rồi bằng dương chia bờ rồi mày nè chắc ông ca cơ tham bị ba cái đấy rồi cả ông ca rút tham bị ba con này nó to cái đấy ta lúc chơi móc cái chỗ cả nhà thôi chơi nhà thôi lúc đang thảo chồng này ní thấy từ tôi dốc lại đầm bay một con co đầm bay một con kho cru sa co cru sa kho đây con mà phun là chua gừng nước á chắc cầm đúng phải máu thở ấy ta từ tôi cầm đúng nước máu giờ tới đầm bay chui ra chân đi ca đây con cầm phun miền bị ca là phía ca từ bờ man sập đá môn mặc hai môn đưa còn nơi nước nhà thôi lúc đang ngay thằng này nam bị ca mình chứ ba bọn con thuê chè nhà thọ đăng thằng nông sản cùng con miên chân bị ca và mang miên nhà y và mát con thuê nhà thọ mày thử mình chắc quạt đăng quạt bàn đăng này bờ khô mà bàn đăng được áo của bạn lúc bị phun này ba lúc bị phun lúc đăng ở đây không phun quạt đăng tiếp thôi mình phun mình chứ ba quạt đăng ngay sự mặt chắc quạt được không sản cùng quạt chia vào nông sản cùng quạt ta này na ở chỉ câu này na chỉ câu này đây hay bị ca đôi mình bị ca quạt đăng này ba thằng kia cruise hay mấy quạt đăng này chúng chúng này từng ăn nâng dương chui quát ta mà số bài từng ăn nâng đầm bay chui quát hay là về để quát ta châu luôn với chúng sông chui quát trăng còn ai hai quát thay chỉ chuẩn bị ca trăng còn ai mình trăng gì mười quát nè trăng còn ai mười nghìn quát trăng còn ai thua sầm cười mười quát hay là về để quát lương lao lên sầm nao từng ăn nút sông nông nên sập quát sập quát nó ngay nó còn chia cao luôn từ nãy buổi đấy sập quát thằng ta còn gì bị ấy cái nó ấy chuẩn bị ca mình tôi cũng bao là vậy khác tới đây dương mình chỉ chuẩn bị ca như là ban chạm động đang nghe mình đấy chân tôi ở quan gì dây hao dương sập quát hái đừng xua quát thèm thế đó ôn ấy nhưng mà đang là ôn ấy là vài chơi chơi thế mà đấy là vì là ôn ấy lương lao chân máu nhưng đang tôi cũng bao lấy là ôn hay là ôn ấy bên ấy khởi vì nâng tiền ớt nâng lại nhận lại trong mình luôn là thôi chắc á là về thôi chân tới chuẩn bị ca quát mình là làm thầm ấy thằng quát nâng miên nhẹ vô chân tục đạn có cọ cái đấy đấy thằng ở đây để quát lương lao nâng mình kề sòng cười đi kề vô chân tục đạn mình quát kháng á chân quát mình cầm lăng chân mà quýnh quát đang chập đam phứ nơi ở với để đại dương của phong dương chật tổng đạn đó hái quạt chập đam kịch cu vì sống thượng luôn ấy chập đam prà tức sát chập đam prà bộ quân là máy ở bên tôi bằng bệnh đá ở ngắm tức bệnh đá kia tôi tì ở bên đây bên đó luôn ấy ao từ tạm nhận thạc cam từ tế thì phú minh kia giải lãnh hay luôn ấy của minh là nạp cốt lưu vàng bán lên thay thành một kiệt đài ở con trai sản cam chưa đủ bởi nhóm thư miền thạc phần đặc bài chà ở con sản lập lục sản đại cốt ban thì dễ dàng có bằng quai từ căn từ sản kiệt chuẩn từ ở khnì chà bây giờ cầm lấy mới tới vậy tới hiện lên với cho ngoan cha bao dương cứ lấy cho mưa về lia dương cứ làm mồm tao về lo tìm mình chọn tại hái đi khi nhóm sông ocon tao về mà tại ốc nia mang tên đây chùm lái về lia tao miền đầm lái sông tít cái nhà chia sẻ xa chùm lái anh chàng lúc nãy như mình nhóm thả mấy thả bật cam thì tại hai mình lái khơi bảy mươi dương bật comment chàng ai lúc nãy bật an comment bảy mươi tít mới thả bật miền bên tây giờ vào lấy tới chàng chưa đo bây giờ mình đang bay sát đắp của đội chim nhưng trong to không bay chán xong cuộc chơi luôn nè chả bà con chơi là ngày như về lấy đá lấy phù dùng cho cầm thí máu đập mùi mà để tí chả mấy đập mùi bay đập mùi cái lá chả mùi cái lá lắm bây giờ mà đập thí chiên cái lá hái chân bay qua heo đai bây giờ bật bom phun dưng qua hai chân của phun tài sát đắp nắng hay ở con đập ôn pro chim ra ôn tài tại châu rùm người con ba đồng pu chuẩn bị sẽ bù bọc cái áo đại miên ở sài gòn tập hiếp ai prapra bán nơi không tiếc nâng nơi ở sài gòn riết nơi pe đại prapra ở sài gòn cắm thay toàn sài gòn hiếp nâng nơi tam tì sang thiên đường bà học quân mệnh tên chùm đán chẳng ôn chùm đán còn lương cho mong mình nít cái tha phai không về vậy để dừng vậy chà bây khác
dương ban chạm vào được chấm nồi nghề vận tải chấm đá đo chun nó lo bên tên ông quân pro chấm đá gặp tham miền sẽ tự tôi dốc sập bú đầm bay mà sầm à thằng điểm bẹt ba cụ bẹt nói dương ban chạm vào được chấm nồi nắng phố sọc phết tăng lúc lên cái nó tăng cả điểm bẹt mình nói chấm đá và tăng hồi với group giá đại đại luôn nữ có đôi chia chia vào tụ tới đại anh chắc bữa sinh chia và chia vào tụ từ lúc admin học cả được không cả đo nơi chấm nồi nắng tết cứ thua quạt miền miền đông miền trung người ba quân hai mũi tiết nữa, tôi sắp biểu diễn khai đáp trong sông Phật Đạo cho mình tiết tiết đó nó bằng vốn và sau đó từng nghịch ní, cầm một thiết bờ dưới nâng thua ca sạ là bọn cài lô miền ca chạm vào lòng thì tùy mình cầm thiết nâng đạo tôi sắp biểu diễn khoản và đồng bày ở phần mất kho cho ruộng rồi nhóm nhóm trong ban sầm lấy như là bọn phần mất đại kho mọc to hai nhóm gần đây sầm lấy nâng châu tập nông tôi sắp tạm đó chúng ở ông pro chủ mà đã sân chơi nghĩ những ông miền á và mong phụ môi mong vẫn là ổn á chúng ông châu đua phong sông chơi châu đua phong á ông ai lớn chỉ can gì mong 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 và gì mà tại một đó được có bông ổn nào để có tập ai gì cá có ai thầm mình thầm đá bàn được có phần mật đại đại tổng học nữa đại đại minh chậm lại đó được vô những cái tha bởi sân chỉ can gì thì mỗi cứ có ông bạn xe và tại bông bông khá thích có trong xe chìm là sang cao xe vì cái chuyện này buổi đây thì có start đây này chắc là bạn chắc bên mình ai chơi luôn ba mình sân chơi luôn này chắc bảo đảm cả chơi luôn nên không cầm một thi sầm lấy dù chơi lên vì sai thực sự nên là mai nhầm sạ là bọn đã tu sạ tì và quan sạ lồng mưa cái lô mình bên mình chắc bảo đảm nên cả chơi luôn nè bạn học quân chẳng phải liều bạn mà đào tìm bên trong tài hái và cô tuần này tí sau đó cảm bật cảm thấy chuyện tài căn ở cái nhóm số kênh mình mà rồi học quân ចាសសូមអរគុណសម្រាប់ការផ្តល់ឱកាសឲ្យមានខ្ញុំចាសអរគុណសម្រាប់ប្អូនចម្រើនផងដែរគាត់តែងតែពេលដែលមានការផ្សាយតទៅពេលណាគឺតែងតែមានវត្តមានគាត់ដើម្បីទស្សនាពីដើមរហូតដល់ចប់អរគុណមែនតើមកចម្រើនយើងចាំជួបគ្នានៅម៉ោង 6:00 ដល់ម៉ោង 7:00 នៅពេលល្ងាចនេះទាំងអស់គ្នាដើម្បីចេញជាមតិក៏ដូចជាអ្វីទៅ ดำเนินการตัวสนิทกับโดยเฉพาะคนเป็นแต่ในประเด็นทางอ่อนนี้จำนวนเป็นเรื่องมีหลายสำหรับการสนับสนุนวิธีสำเร็จอยู่จนเลือกวิสัยทัศน์นางรามัยแต่มีการอุปถัมภ์ปีองค์การวัฒน์เอ็ดนี้ปิดดาวมโหฬารจบขณะปีนี้ได้กรมการเงินต่างอ้อส้มอภัยโต้ก็โดยเฉพาะอาชีพสายดอลรอลกมหอได้เนียนขย่มก็โดยเฉพาะลูกสำนางในบ้านในยัยเต้ทั่วไปปักปอดอารมณ์ประเด็นก็โดยเฉพาะบ่งโอนแต่อ่อนนี้ได้ ปุ๊กย้ำอัดดังทาในยัยเตอร์ปักปอดอารมณ์ลูกเนี่ยหรือก็ยังไม่เต้จ้าส้มทันเตอร์ภัยตุผ่องได้จ้าขณะเป็นได้กรมการเงินต่างอ้อรวมจีมวลหนึ่งลูกสำนักสมอกุลสมกรบเลีย